sai bangzah tawh hih Hornbill Asian Market pen, a mun mate location sai mun bangzah tawh hong ding kha zo tun? Tua laitak mun li hi ei. Hih Wat Tha Luang pen 2014 kum in na hong ung in ah, tu khit teh Grand Rapids, Michigan ah pen 2015 kum khat khit teh hong maw. Tu khit tak teh Dubuque a pen 2019 kum a tu laiteng a Dubuque ah na hong. Tak teh 2022 tak teh Saint Joseph, Missouri ah na hong tun, tu laitak li tawh ka om laitak hi. Khangto mahmah suak ai ve maw, 2014 a Wat Tha Luang hong in ah Michigan a sai nihna mate. Tua tengah kum khat hal ahi pah liang na. Tua a hong zo cih mawk pen maw, tua Pasian ompihna kilang ei. Hi in ah tun ah tu hi leh tun mailam hun ah maw, tua na lungsim sungah bang ngimna khong nei lai a maw, tua gelna khong na nei a, sep di ahi zong in ah khantohna di ahi zong hih banga bangmah thei lopi mah ci mai ni. Pasian muanna tawh hih zah ciang tung zo ci leng mailam hun ah nang ngimna ahi zong in ah na deihsak ahi zong mailam hun ah maw, tua ei mi khangthakte ahi zong na deihsak a om leng hong gen dia. Hih nasepna pen hi thei leh pilna siamna bangmah om lo cih mah bangin ah hih kawmkal ah sai tu ciang a kizom zo suak ahih teh maw. Hih mah bel ahi thei zah ciang zop tohtoh sawm ung maw. Hi thei leh hih sang bang ciang mun dang khawng hon di khawng zong bel gelna om maw. A hiang cih sadan ah tavuan khan di, sai ngak thei di mi pen haksa ci ni maw. Tun laitak no a kuamah tekin no huh man vua, hih pasangte khawngin maw ta no huh tek man vua. Tun nong di ciang a kihi thei hi bek in ah mailam na ngak di khawng om toto hi leh zong bel hon toto di bel gel ung maw. Hiang tu dan a mi muan di haksa in ah deihsakna lamsang a bel ai a kuamah tek gen lo, ei Zomi limlim maw. Ai company khawng ah i sep liang sang pen hoih zaw veve. Ahih man ai sai lamsang business khat limlim sem tua sai lam khawng mah zong a lunglut ten deih taka i hih toh di, mipil misiam laitan nei mi ang tampi tak i om ta maw. Tua ciangin ah sep toh di bel hoih sa ing. Tua hi leh tun hih sai bang nang bang no bang awng mian mahmah ci ni maw, tua awng mian mahmah ci leng nidangin nu le pa hun lai khawngin ci leh pai vat leng maw, tua hih sai tawh kisai in khaituhna khawng inn lam khawngah a nei ngei hia leh nu le pa ten tawm khat maw te. Sai tawh kisai pen neu tung panin bel khua teek lui a maw. Sai neu khat ci ni, ei lam bel theihsa paden vang cia khawng khat maw. Sai bel neu tung pek pana nei in ah hiang tu tawh kisai lian bel ei ngak khak zong om khol kei maw. Nu le pa hi hi in ah hiang tun la ka zuak bulpi uh pen zu hi maw. A tu mahmah zong Pasian thupha khat ci de hiam ah neu tungah ka kivakna uh pen zu huan maw. Zu huan in ah nisial mah a neu a lian in zu huan hi mai. Buhsih huan in zu a bilh bawl. A hiang hih ka huan huan uh hang Pasian huhna tawh zu ne om lo cih theih phial khat maw, lamdang khat ah. Ka u pen uh, ka u kumen uh zong bang bel an zu ne ne, zu lungvei hi hi napi in ah a zu huan huan kim lai mah a pen hong piangthak ci ni maw. Tua in Pasian huhna tawh zu huan a khangkha hi napi ung in ah zu ne lua om lo ci mai ni. Aw, a lamdangpi khat hi, hih tengah maw tawh ken ci se ni in ah kong na khat nopna, nidang a nu le pa in zong hih sai mah khai cih na tuh hi cih pen kimu thei maw. Hi in ah thupi mahmah ei maw tawh, hih bang a nu le pa hun a sai neu khat ahi hang in ah tun tate khangah hih zahta a lianpi a maw tawh, a leitung bup level phial ci ni, USA a hih nak le a leitung bup level hi ta in ah, hih zah ciang a tunna pen nu le pa khai ci tuhna hang hi cih zong kei lam pan ka muhna pong hi ei maw.